Malawi Today. Kwachitika nkhani zosiyana lero zozizirisa nkhongono zina zochitisa chidwi. Takhalani pompo kuti mumve nkhani zimenezi zamadzulo. Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda. Madzulo wano ndi nkhani zathu mwatsatanetsatane za 7 koloko kumapoyamba pa nkhanizi na imitu yake. Akuluakulu ku bungwe lolembetsa mayeso la MANEB awachenjeza pa kuwululika kulikonse kwa mayeso. Boma lati silinalandirebe umboni wosonyeza kuti anthu ena akulowerera malo ochitirapo ulimi wa mthirira. Ndipo munkhani zina mdzulo buno oweruza milandu ku mabwalo awapempha kuweruza milandu mwachilungamo yokhudza nkhani za chilengedwe. Tili ndi nkhani zimenezi kuphatikizanso zina ngati mungathe madzulo wano. Tiye tikhale limodzi. Ndipo nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Akuluakulu ku bungwe lolembetsa mayeso la MANEB awapempha kuti aonetsetse kuti pasapezeke kuwululika kulikonse kwa mayeso. Nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka ndi imene yankhula izi pamene anakaonekera ku ofesi za bungwe la MANEB ku Zomba, komwenso iwo ananena kuti akuluakulu apereke chitetezo chokwanira pa mayeso. Ndolankhani wathu Jason Malowa anayankhula ndi Msaka motere. Mayeso onse a primary, a JC, a MSCE alembesedwa bwino ndipo ndiokonzeka kuti alembese mayeso amenewa. Palinso mayeso amene timalembesa anthu amene amakhala ku TTC amene onso ali ready kulembesa mayeso amenewa. Zonse zofunikira tisaziwule pano kuti mayeso alembedwe zili mchimake, ndipo chaka chino mayeso alembedwa pa nthawi yake. Mayeso aku primary angosuta pang'ono molomoti akhale mu May akhala mu June, chifukwa zimaoneka ngati kuti ana amakhala nthawi yayitali adakali pa holiday kuyambira nthawi imene ali pa mayeso, nthawi imene azapa form 1 koma nthawi imene ichepesedwa. Ndipo mkulu wa MANEB Dorothy Nampota wati bungweli ndiokonzeka kulembetsa mayeso monga mwa ndondomeko yake. Iyo anayankhula motere. Ndipo ifeyo monga mudziwa kuti timamba mozita kwa athu ndikulembetsana anawa mukondola mu alembesa kale, ndipo padakali pano manomial rolls anthu ma school atha kuwapeza papoto pawo chifukwa ma examination number tapangaso asayini kale padakali pano, ndipo kuti atha kupanga download nominal roll yawo kusonyeza kuti ana awawa ndi amene asindikizika ndi ifeyo ngati amene kuti ndi amene alembe mayeso chaka chino. Komanso mmene tikupanga choncho tapanga kale extract zithunzi zana zija tambakali kuprinta ma ID ana amenewa kusonyeza kuti tikukonzeka ndithu. Ndiponso mayeso athu kuyamba kuprinta tikuyamba posachedwa kumpano zonse zokonzekera zili muchimake kuti tiyambe kuprinta mayeso amenewa, kusonyeza kuti nthawi ina iliyonse mu February muno ntchito imene ikhale ili kalipiliki, ndipo ifeyo timafuna tidziwise mtundu wa Malawi kuti takonzeka ngati MANEB. Nduna yona zamalo achimwemwe chipungu yati palibe munthu amene wabweretsa kalata zosonyeza kuti anthu ena anatenga malo omwe amagwiritsidwa ntchito pochita ulimi wa mthirira popanda chilolezo. Pakadali pano boma lati anthu omwe akuaganizira kuti anatenga malo a Malawi Broadcasting Corporation ku Chankhandwe mboma la Lilongwe popanda chilolezo akuyenera kuyankha milandu. Nkhani yonse madzulo wano ili ndi Rebecca Chimjeka. Pa 13 January boma linapereka masiku 14 kwa onse omwe anatenga malo a boma mosaloledwa
kuti abweze apo ayi lamulo ligwira ntchito. Ndipo popeza kuti palibe amene wabwera, achipungu ati kafukufuku wa malo onse amene ali aboma ayamba sabata ino. Padakali pano chipungu wachenjeza anthu omwe anatenga malo ku area 1, makamaka malo omwe ndi abungwe la ADMAC komanso malo omwe ndi a Malawi Broadcasting Corporation ku area 46, kuti mayina awo akaperekedwa ku nduna wa chitetezo cha dziko kuti lamulo ligwire ntchito. Anthu tikhale ndi umunthu, tizilemekeza malamulo. Anthu amene akufuna malo abwere ku nduna kwathu, tiawuze kuti malo amene akupezeka pano ali pakuti apange ma application bwinobwino. Ngati ali ndi zoyenerera ife tagulitse malo acha, koma si zabwino kuti anthu azingotenga malo kopanda chilolezo chifukwa chakuti ndi achipani kapena amacheza ndi anthu ena amboma. Ndipo mkulu wa ADMAC Ben Botolo wayimikira unduna wa zamalo ndi mabungwe ena chifukwa chothandiza msanga poletsa anthu omwe anafuna kutenga malo otetezedwa aku ADMAC mopanda malamulo. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu nyumba yowulutsa mawu ya MPC Justice Madonga wati kulandidwa kwa malo awo komwe kuli transmitter kwa Chankhandwe ku area 46 kwasokoneza mapulani a MPC amene anali nawo pa nthawi yochepa kapena kupita mtsogolo. Padakali pano nduna yoona zamalo Chilomwe Chipungu watsindika kuti boma siliteteza aliyense wophwanya malamulo ndipo silitengera kuti munthu ali ndi udindo wotani. Mkulu ona zakadyedwe ku nduna wa zaumoyo Atriza Columbus wati maphunziro akadyedwe ndi ofunika pa umoyo wabwino komanso kulimbana ndi matenda. A Columbus amalankhula izi pachiweru mu mzinda wa Blantyre pamwambo onetsa zomwe anthu omwe amaliza maphunziro amadyedwe abwino ku sukulu ya ukachenjere ya Kuhes aphunzira. Thomas Kachere ali ndi zambiri. A Columbus ati akadaulo asakadyedwe amapereka upangiri kuti anthu azikhala ndi thanzi. Dietetics ndiyofunikira kwambiri, makamaka 1 ku mbali ya prevention whereby kumene koko tikupewa kwambiri kunena kuti munthu asakhale malnourished, komanso panopo tikudziwa kuti tili ndi mavuto ambiri ama non-communicable diseases, matenda amene ali osapatsirana, matenda ngati diabetes, hypertension. So dietitian amakhala kumene mwina ku community kuthandizira kunena kuti matenda aja asafale kwa anthu kapena asafikire kwa anthu. Mkulu wa nthambi ya maphunzirowa ku sukulu ya ukachenjede ya Kuhes Dr. Charles Mangani alangiza ophunzira amene amalizawa kuti akagwire ntchito yawo moyenera. Amene tasula bwino ngakhale ali gulu ayamba kupangidwa training dietetics pa level ya degree mai muno, koma ngati college ifeyo ngati university tili ndi anthu okwanira oziwa ntchito yawo, ukadaulo wawo nkhani ya phunzitsa. Ndi ndikukhulupirira kuti knowledge yomwe tapasa ndi yapa level yabwino ndithu. Mmodzi mwa ophunzirawa ndi Alusekero Muntali ndipo ati ndiokonzeka kukatumikira mtundu wa Malawi. Ife amene tamalizira ndife okonzeka ndithu kuti tikagwire ntchito yathu madera osiyanasiyana. Ifeyo monga ma dietitians timagwira ntchito malo osiyanasiyana, timagwira ntchito midzi, timagwira ntchito za midzi zoona nkhani ya madyedwe za anthu omwe ali midzi, komanso timagwiranso ntchito chani muchipatala. Cholinga cha mwambowu chinali kudziwitsa anthu zakufunika kwa ntchito ya akadaulo azamadyedwe mdziko muno. Kusowa kwa sukulu ya sekondari ku Chilomoni mu mzinda wa Blantyre kwakhala kukuyika chiopsezo pa maphunziro a atsikana omwe amayenda mitunda italiitali. Mlembi wa gulu la amayi lotchedwa Chilomoni Girls Amebo Luanda ndi amene anena izi pomwe amakapereka kalata yothokoza phungu wa dera lawo Noel Lipipa kamba kumva pemphero lawo loti awamangire sukulu ya sekondari. Gift Sitima ali ndi zambiri mu ripoti lomwe akuwerenga madzulo ano ndi Thomas Kachere. A Rwanda ati ndi khumbo la gululi kuti ana asalephere sukulu kamba kosowa zinthu zofunikira. Iwo ayamikira Lipipa poonetsa chidwi chawo chofuna kukwaniritsa lonjezo lawo
lofuna kumanga sukulu ya sekondari. Lero tinaganiza kuti tiyende tingobwera mukaona momwe tavaliramu ma uniform a primary masukulu amene ali mu Chilomoni 7 tinafuna kuti tibwere kuti ma uniform amenewa azikhalanso ndi ina yake imene ili ya sekondari. Ndiye tinabwera kudzapereka mangolowera kwa MP kuti chimene munanena kuti mufuna mutipatse chija ife takonzeka kuti tigwire nanu ntchito. Alipipa anatsindika kufunika kugwirana manja pofuna kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko. Amene panga kampeni ku Chilomoni anapempha kwambiri kunena kuti chinthu chimene akufunitsitsa kwambiri ndi secondary school. Ndi chifukwa chake tinakakamira kwambiri president wa dziko lino Professor Thabita Mutharika kuti chonde bwana 5 billion CDF yakufunika. Koma tidakati mkatikati titangoitsegula parliament ya president asanapange confirm kuti 5 billion ikubwera kuti tipange zitukuko. Nduna za maphunziro a Bright Saka anazayankhulaso parliament muja motsindika kwambiri kunena kuti ku Chilomoni sinimadziwa kuna ibe school ndipo zandikhudza kwambiri school kumene kukubwera. Group Village Head Mbwana yati kusowa kwa sukulu ya sekondari ndi vuto lalikulu ndipo alonjeza kuteteza katundu wa ntchito yomangira sukulu iyi. Thokoze makamaka olemekezeka Bambo Noel Lipipa chifoti anachitenga chinthu chikupita nacho ku parliament ukatipemphera. Ndipo ku parliament kumwe konso tinaonanso a Minister of Education akuvomereza kuti ndizonadi kuti kuchira kwathu Chilomoni kulibe secondary school. Ife ngati anzika zakudera meneku tingakonde kwambiri titaona kuti secondary school yafika pa kumalo kwathuku, ndipo ife ngati nzika tizayang'anira china chilichonse kuti ngakhale njelo limodzi sizabedwa ayi. Mwambowu omwe unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera kwa Nthukwa kupita ku nyumba kwa Alipipa unabweretsa pamodzi amayi ndi adindo osiyanasiyana omwe anavala ma uniform amakaka asukulu zomwe zimapezeka mderali. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba yachenjeza kugwira ntchito ku Malawi Broadcasting Corporation kuti asiye kuchita ndale ndipo kuti adzigwira ntchito yawo mwaukadaulo potumikira Malawi. Ana Malomba anena izi atayendera MBC Area 4 Studios ku Lilongwe. Kumeneko kudapita mtolankhani wathu Rebecca Jimjeka. MBC musipere kulala nyamata that's it. Osamakhala kuti mabangaza ndale pamodzi pamwe. Time will come for you if you want to join us. Ana Malomba ati wireless ya dziko ikuyenera kukhala yosakondera chipani chilichonse komanso kutumikira chidwi cha Malawi wonse osati andale ena paokha. Iwati cholinga cha ulendo unali kufuna kumva mavuto omwe anthu ogwira ku nthambi amakumana nawo komanso zofunika kuti azichita. Iwo anati kuunikira momwe bungwe likugwirira ntchito za wireless kupita kwa anthu nzofunika kwambiri. Atamaliza kuyendera MBC ndunayi inapitanso ku Mlambe One Stop Center ku Lilongwe kumene yanena kuti boma pompano lisankha Postmaster General watsopano wa Malawi Post Corporation MPC. Ni mafotokozera kuti ndale etu lokumutapanga MPC simungawinitse munthu ndipo kuchokera mbuyomu anthu agwiritsa ntchito MPC amatulukabe mboma anthu amatulukabe mboma chimene chimafunika anthu muzauza zona komanso pozindikira kuti mavuto a Malawi Post Corporation ambiri amakhala utsogoleri mutati muone kumene kuchako kupezeka kuti malo osakonza bwino kupezeka kuti lokumolandira mawuye kuti sungalowe monso yani kuona madeski ali pena chisokonezo chokhachoka utsogoleri ndisakambe zambiri za utsogoleri taonanso Malawi muno kuti utsogoleri umasintha zinthu. Ana Malomba ati boma ndilodzipereka kukonzanso mabungwe aboma kuti azigwira ntchito moyenera mwachilungamo komanso kupereka ntchito zabwino kwa anthu. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane madzulo ano kukufikani kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Tini nkhani zina zambiri koma posachedwa apa. Pitira ndi nkhani zathu madzulo ano. Mkulu wa mabwalo a milandu a Rizini Mzikamanda wapempha mabwalo a milandu kuti alowererepo pa nkhani yoteteza za chilengedwe. Amzikamanda adati ndikofunika kuti mabwalo a milandu azidziwa kusamalira chilengedwe ndi zotsatira za kuonongeka kwa chilengedwe kuti azimasulira malamulo moyenera poweruza milandu yokhudza za chilengedwe. Iwowa amayankhula izi pamwambo wodzala mitengo pa bwalo la milandu la Chintheche ku Nkhata Bay. Iwo akufotokoza kwa mtolankhani wathu Atupere Rashid. Tikumazimva
koma tinene chonchi kuti ifenso tinachita audit ya milandu yokhudza zachilengedwe ndi zina zotero imene takhala tikuchita mbuyomo kumapeto kwa chaka chathachi, ndipo tinapeza kuti makhoti akupereka zilango zazikulu. Ndiye ngati pali kuona ngati zikuchepa, ndiye kuti chifukwa tinayika malamulo zimenezi, ndiye kuti kufunika malamulo otsopano ndiyo amene atasintheso, kutanthauza kuti zilango zimene zikuperekedwa zili malamulo amene alipo tsopano. Tinachita produce, tinatulutsa buku lothandiza ma magistrate timati sentencing guidelines za milandu yawo, and kuti tifike pa ma sentencing guidelines tinali kuti takambirana anthu ogwira ntchito imeneyo osiyanasiyana, aku forestry, akuti kukhala pamodzi ndikuona malamulo amene alili, ndikuonanso kuti tizichita bwanji. Koma ngati kutsogolo kuli kusintha, ndi kuti malamulo sayenera kusinthanso kuti tipite chitsogolo. Polankhulapo mkulu woyang'anira nkhalango Amadosta Nsomba anayankhula motere: tikagwira anthu pena upolisi ukubwera kunoko mafaini omwe amapereka nekamakhala ochepa, ndiye apopo munthu sangachite field anoona ndalako adi ama wapezeka the same person wapitaso kuti tanga takancha ya 20,000 or 20,000 ndikalipira mese ndapanga mabagi ambirimbiri ena ndikasiya kwakuti ena ndikalipira. Ndiye this has really affected our performance in terms of kuchita curb deforestation. Chaka chino ndi target yotizana mitengo 600,000. Mitengo yomwe titazalapo ngati nkhani yo survive timati survival rate panopa pa 72.5% yomwe tinazala last year. Ndiye panopa tiyembekezaso kuti vula ikapitiliza tichita maintain survival rate imeneyi. Pali fundo zingapo kuti survival rate ivute. Choyamba pakhala nkhani yakasamalidwe. Ndazi zambiri andamangozala mitengo basi kumangoisiya kumangokula yokha. Ndiye chile likakula ikauma nthawi ya zuwa ija ndiye akaucha moto imapsa imafa. Bungwe la Center for Environmental Policy and Advocacy SEPA lalangiza anthu amdera la mfumu yaikulu Kapeni kuti adzisamala chilengedwe pofuna kuchepetsa mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Mkulu wa bungweri Herbert Mwalukomo alankhula izi pamene anatsogolera anthu kudzala mitengo kuderalo. Thomas Kachere akufotokoza. Amwalukomo ati ndikofunika kugwiritsa ntchito njira zina zophikira kulekana ndi nkhuni. Iwo alangizanso anthuwo kuti asamale bwino mitengo kuti ikule. Tili kunoko mdera la mfumu akameza makamaka pansi pa grupu Manes Kapeni mdera la kulunzo muno Blantyre pansi pa ntchito imene timayitchula kunena kuti kulimbikitsa ntchito ya kuteteza chilengedwe kudzera kulimbikitsaso nkhani ya zophikira za makono. Ndi mu ntchito imene iyi timakhala tikulimbikitsa anthu akudera ndi wina aliyense m'Malawi kunena kuti titengepo mbali kusamala chilengedwe chathu pakusintha machitidwe athu amaphikidwe. Tiziphikira zinthu zimene zili zothandiza kuteteza chilengedwe. Ngati tikugwiritsa ntchito nkhuni ndiye kuti tigwiritse ntchito mbawula za makono. Mkulu woona za nkhalango m'boma la Blantyre Noel Moyo ayamikira ntchito za SEPA ndipo alonjeza kuti ofesi yawo ipitirira kugwirira limodzi ntchito ndi anthu ammadera. Mitengo yoposa 200 inadzalidwa ndipo Group Village Head Kapeni inathokoza bungwe la SEPA potengera ntchitoyi kuderako. Mwambo uli pano ndi waukulu kwambiri akuti tikanayenera kuti tisonkhane mmene timasonkhanirana. Mwina aSEPA andakhala nthawi tali kupita kwa Ntema kuti mapeza kuti pa group akhomo pali anthu ambiri. Cholinga cha nyengo yobzala mitengo yomwe imayamba mu December mpaka April ndikuonetsetsa kuti mitengo ibwezeresedwa komanso kusamalidwa. Mabungwe osunga ndi kubwereketsa ndalama asako ati apereka ndalama yokwana 88.8 billion kwacha ngati ngongole kwa anthu mdziko muno, ndipo Moody Sako yapereka pafupifupi 4.4 billion kwacha pofika mu September 2025, yomwe ndiyo chuluka poyerekeza ndi 3.3 billion imene bungweli linapereka mu chaka cha 2024. Mmodzi mwa akuluakulu ku Malawi Union of Savings and Credit Cooperatives MUSCO, Ezekiel Tindwa,
komanso wapampando wa bodi ya Moody Sacco Ronald Chilumba ndi walengeza izi ku Blantyre pa mkumano wa chaka wa Moody Sacco umene wachitika loweruka. Daniel Zimba akuitsatira bwino nkhani. Malinga ndi Ronald Chilumba, mchaka chimene changotha kumenechi Moody Sacco yapezanso phindu lopitirira 1 billion kwacha yomwe ati yakwera kuchoka pa 580 million kwacha imene Moody Sacco inapeza mchaka cha 2024. Achilumba atinso mu 2025 ndalama zimene mamembala awo anasungitsa zinachuluka ndi 2 kwacha pa 100 kwacha iliyonse, ndipo anthu atsopano 5,936 analowa Moody Sacco kufikitsa chiwerengero cha mamembala awo pa 21,913. Nkoyamba kuti tipeze phindu lodusa 1 billion kwacha. Moody Sacco yakhala pansika kuyambira mchaka cha 1990 pano tukamba za zaka 35. Ndikuti tachita bwino ndithu tikafananiza ndi zaka za mbuyomo. Tikudziwa ndithu kuti panali zina zophinja mu 2025 makamaka nkhani za chuma zimene kwambiri zinatilepheresa kuti tipeze mamembala anyuwani. Ndipo athindwa kuchokera ku bungwe loona za masako ati mdziko muno muli masako 41 ndi mamembala 260,000, chiwerengero chimene ati ndi chochepa kwambiri poyerekeza ndi anthu pafupifupi 21 million amene ali mdziko. Masako mdziko muno akhala akugwira ntchito yopitirira pamene akugwira pano, chifukwa mutha kuona pano masako akuthandiza maanja, mabizinesi komanso society yathu. Kafukufuku wa Finscope mchaka cha 2023 komanso kaunioni umene banki yaikulu mdziko muno yachita chaka chatha waonetsa kuti anthu ambiri mdziko muno samagwiritsa ntchito njira zovomerezeka zosungira ndi kubwereketsa ndalama, ndipo vutoli ndi lalikulu kwambiri m'madera akumidzi. Mkulu wa polisi ku Kanengo, Assistant Commissioner Dan Sauten, wapempha mfumu yaikulu Mtema pamodzi ndi akuluakulu ake kuti agwirizane ndi apolisi polimbikitsa chitetezo ndi mtendere mdera la kumpoto kwa mzinda wa Lilongwe. Sauten amalankhula izi pa ulendo wawo wokayendera mfumuyo. Anayankhula motere a Commissioner Sauten. Mutsowa kale kunena kuti mafumu ndamene amasunga anthu andi mafumu ndamene ali ani wake achitetezo. Tsoti ndatibwera kuzalimbikisa kunena kuti iwowa ndi anthu amene amadziwa mudzi mwawo kuti kodi uyu ndi ndani. Chifukwa chake tinabwera kuno kudziwa kuti mafumu ndamene angathe kutithandiza kuti chitetezo chikhale chokhwima madera mwawo. Tikumbukira madera amene takhala kuyenda mbuyomu wapeza kuti mafumu akukangana, wapeza kuti chitetezo sikukhazikika chifukwa magawanitsa chitetezo. Ndesi zimayenda ya koma kunoko zikuoneka kuti nkhani za chitetezo zili bwino kwambiri, even apolisi sakhaso ndi nkhawa zoti mkani mafumu kangana mwina chitetezo sakhala chokhazikika bwino koma kunoko tikuona kuti chitetezo chawo ndi cholimba kwambiri. Ine ngati munthu amene ndimakhulupirira chitetezo tinaona kuti tibwere kunoko zalimbikitsa mafumu kuti chitetezo chipitirire kukhala cholimba. Ndipo mkulu woyang'anira chitetezo chakudera Gilbert Madziayenda nawo analankhulapo pa nkhaniyi. Makamaka mkumano umenewu kumbali ya ntchito ya chitetezo ifeyo lerolo ndifonyedera kwambiri ndipo tapindula potengera nyengo imene tikudutsamo. Kwathu kuno chitetezo chimalipota kwambiri mu mwezi wa February mayi kumene kutsogolo kumene misewu imakhala kuti yawirira, anthu akuba amatsengera mu chimanga mu machire pobwera moyambirira chonchi matopotoko asadayambe kuvekaveka tanyadira kwambiri ndipo ndipothokoza kwambiri ndipo watipindulira msonkhano umenewu. Nkhani imeneyi tafika kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Koma tisadasiyane na inso mitu yake. Akuluakulu ku bungwe lolembetsa mayeso la MANEB awachenjeza za kuululika kulikonse kwa mayeso. Boma lati silidalandirebe umboni osonyeza kuti anthu ena akulowera malo ochitirapo ulimi wa mthirira. Ndipo oweruza milandu ku mabwalo awapempha kuti adziweruza mwachilungamo milandu yokhudza nkhani zachilengedwe. Nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku Times Television ndi zomwezi, ndipo ndimakupatsirani nkhanizi ine Brian Banda. Usiku wabwino.